O le launga i le suafa mamalu o le atua le tamā. Le atua le alo ma le atua le anganga paia. Amen. Ua maua le matua o le launga mai le tusi sa faitauina i le whengai ngatuai ai. Perofeta o Isaia fast fulu. O faitauina ai le whai upe tolu e whai mamatua. Ma se vaenga o le whai upe whaa. Whaafonga o te faitauina atu. O le leo ua alanga i le vao. I nā teuteu ia outou le ala o le li. Ia outou wha alauleleia le ala tele i le vao lafulafuā ma lo tatou atua. O vanu uma e wha aeaina ia. O maunga uma ma mea maupu e wha amaulaloina ia. O mea wha afatiatama i e whai ma mea wha alaugatasi ia. Ma mea gaoā e whai ma mea laulelei. O le manatu Autu o loo i le tusi whaitau aso mo le aso Samoa mua le nei o te sema e whapea. Sauni le ala o le ali. Prepare the way of the Lord. Sauni le ala mo le ali. A le manatu Autu o loo i le nei vai aso atoa lava ma le amatanga o le masina e whapea. Mata i tū ma faatalitali. Mata i tū ma faatalitali. Watching and waiting. Watching and waiting. Sauni le ala mo le ali. Manatu Autu o le vaiaso. Ma atu i se tema i Samoa ia se tema i le whai poiponga na whai. Stasi o teino le mato au lotu, ma stasi o tama o tau au lotu. Tama le o ali le ota. Tau i mato fo i mai. Awa mata o na teu atu Samoa i awala. A mata tuai i faleolo le teu wina o le awala. Tau le ia pia. Alu i tua i le atua le ipata ma ana alu wifo ma mamaa. Alu wifo ai na i fale alili. Alu i sa matau ma fale la tai alu wifo i sa fata masi umu. Te unga o le awala mo le fono le na whainei ale. Ale jakong. Ma lo le tau pulenga o le teimi mua ua. Tari ma lo sa mua. I tua o mawhauwhaunga o tangata Samoa ma le teu wina o le mea lea na teu nei. O sa lesa le tupo o Peritania le la aluatu. E tatau o na aulelei mea uma o le tupo o Peritania i le taimi mua lea o le aluatu ia e mo ia na aluatu ia. Silo matua Elisabeta i aso. Awa umi. A o le taimi mua o sa lesa. Ma na ia o le tapenanga ma le sauninga. Aulelei nu uma. O tatou mai taua ma tatou moli mau atu ai i ata a mai. Eu ia fo i ele i o sa lesa i savai. Ia make fo savai ia ai o le ma na ia o le tapenanga. Ele i o i savai a ua tapena fo i ma savai ia. Masalo ana o Yesu lea alu watu i le fono lea. E le toi fo Yesu le mana i o Samoa. Ai le iloa pe umane ua whae e so na matai mata utia e le atu. Sauni le ala mo le ali. Winga ia o tangata e tā pena. E wha au le lei mea uma. O le tusi lea le perofeta o Isaia. Sa tatou whaitau nei. O le vaitau tonu lea o le whaata whea ai o Israelu i Papelonia. Se ia o ina ua toe malia le fina ngalo lea tua ua salamole nu. Toi whaafo i mai o latou ele. Le ata atoa lea o le tusi tele lea Isaia e ono na mataupu. Ai tolu lava e ngai vai e le tusi lea.
Vaenga mua mai le Isaia mua ile Isaia e tolu iwa. Vaenga lona lua le Isaia e fase furu le Isaia e lima. Ma le vaenga muli. Isaia e lima ono ile Isaia e ono. E tolu vaenga e vai ele tusi lea. Leanga le tusi lona lua le umi le tusi paia. Mai le tusi ale salamo. So oloa ma le tusi a Isaia. Tele se vaenga le tusi paia e kava le Isaia. Ia so atua ile mal kenese mal Yeremia. Mai la ile mataupu mua se ia tau mai ile tolu iwa. O le ata a toa lea o le wha masinonga ma le wha salanga a le atua. O le nuu wanga sala ma soli tu la fono. Mo moli loa i le wha masinonga. Mai le mataupu mua i le mataupu e tolu iwa. O le tala a toa lea o le wha masinonga o le nuu wanga sala. Ua soli tu la fono sa yuta. Ua wala a wai le langi ma le lalolangi e peia o la le perofeta. Mataupu mua fai mai le la ngie whaalongo maia. Le lalo la ngie wai mai o tautalinga. E pei ua wala au le langi ma le lalolangi e le atua. Se iau mai. Se i fai ma moli mau o le whaamasinonga na ina o le nuu o le atua. Le nuu o sa yuta ua se mau o ese ma le atua. O le nuu sa fai ma whanau. A ua whaasanga ane fo ua le atua lo lātou tamaa. A whai te whai taule a matanga o le whai mua. Mata upu mua. Whai mai le moli maua Isaia. E iloa ele asini le na ia whawhanga ina ia. E iloa ele povi le na ia tausi ia. Israelu ele iloa. Le atua. Whai mai tālo whai Israelu le nuu wanga sala. E ala e sau ele mta upu e tasi le tolu iwa. E o mai le fase fulu le ana a mata ile whai taunga o le tae aole nei. Ua sui mai le ngangana. Ua amata o na vā vala mai ata o taulelei i le nuu o le atua. Ua amata o na tafa manu i maunga o salawhai e pe o upo o Samoa. Ua amata o na tauwavala mai le nuu lea sa tu lafulafuā i lalo le whaasalanga a Papelonia. Fōlinga mai e iaise mea le lei o le atupu mai ai. Ua uma le taimi whaamasino. Ua oo ma ua langona le ngangana o le whaamawhanawhana. Whiau whaamawhanawhana le atua e ala mai a Isaia le perofeta. I nā whaamawhanawhana atu ia lo unuu. Feta lai mai ai le atua. Whai mai le tala. Fitu se furu tausanga o iai i Israelu i Papelonia. Fitu se furu tausanga. O se teimi umi lea teimi. Ua ngalo mea maasani ai. Ua le ai seisi e toe tāpua i Saoloto i le atua ua no nofo i lalo o le pūlenga anu ese. O le mea wa tupu ia Israel. Wa toe toa Manatu le nu. Ai se hawa tātou no nofo ai lalo pūlenga isinu. A o fea ea le tātou wa tua tele ma matautia lea e pisai. Wa fesili tangata i le umi na whaata fea. Wa whaaloa loa le ola pule e sea. Ma le ola sa ua. Wa tutupu Manatu wa tutupu fo i fesili. O afea. O afea tātou te toe fo i airu tātou tofi. O afea a tātou toe va ai Jerusalema le aipa ia. A o afea o le a tātou toe ulua i le malu. Le a fai mai e a fio ailo tātou atua.
e o sila fia. So o se Israelu, po o fea lava e ta se e susu e ale wha malamu. E le ngalo Israelu, Jerusalema, so o se Israelu e ta se. E le ngalo le anga o ina tautou ai le atua i o lato au ngata maa. Le fo ia pese ai le fai salamu. E fai maita vita Jerusalema e pe ngalo o e afea. A ngalo o e ngalo i lo ulima tau matau. A fai e le manatua o e Jerusalema i a pipi i lo ulau fai vai lo umutu. Le ale winga o ia upu. A fai e le to e ta ua Jerusalema si le ngungu. Si le ngungu. O lona winga o lea wano nofo ta ngata i le nu ese. A o loto umalai o Jerusalema. E ia o tatou. Lea tau tatou o diaspora. Tangata Samoa o mai i nei. Tasi ale tala e te fia whaalongo iai. O tala po o whaape i mai Samoa. E te loto nu. E te loto a inga. E tupu loa le whaalawe lave whai loa lau loun e anu. A pēu māla ngona o tangata Isalael. Fesili ia watu tupu ifo. O a whea a tātou toewa ai Israel. O isi fesili ia watu tupu mai tangata. E mawhai o le tātou atua na whaasa o loto tātou. Whamata e mawhai e le atua malosi le whai mai o le atua matautia. O na whaasa o loto mai tātou mai a Nebuchadnezzar. A whai e mawhai o a whea. O a whea la a mapu ai tātou. Tā lofa. Tā lofa i le leo le salamo. Le sa'i a le tangata ualangona. Ualangona le sese watoe fia foi. Sili a le nu moni. Sili a inga moni. Sili a ele moni. Tā puai ma pe pese sa o loto i lo lato watua. Whaafofonga la i le wheaua Isaia. O whaafofonga le atua i le sa'i a le nu. Sau loa ma le wheaua Isaia. Whaauta Israelu aua e te fefe. Whai atu i a aio yuta. Whaauta i lo outou atua. Whaauta e a fio mai le alii le atua ma le malosi. E la watali mai le atua o i le taimi. E whaailo ai lana pule au. Fetalai mai le atua Israel. Alaugalelei mai Autu. O aina te fuastia le sami i lona alofi lima. O aina te fuatia le langi i se anga se tasi. O aina te fuatia le ele i se fua faa ufu. O aina te fuatia se maunga i se fua, ma se maunga iti i se fua faa tautau. A matauna o te le atua. O whaali lana pule tō ma lana pule au. Ia la tauto e tu fesili la. La tauto e toe oi mai la. Ai se a mea wale no tō oio. O tō lava i lo tō les tausi fea ngainga. La tau fesili la ma tau sai o lai whaafufonga le leile atua. A wha au lea o inga le atua whai mai. O aina te fuatia le ata mai o le atua. O ina te pūlenga whaatasi maia. O atu nuu e pei o le mea sina mai le pakete. Pei o le efu le fua whaatautau. O te lea le atua. A wala mai a Isaia le profeta. Faisi maa losi o le angi le atua e tali e le nuu le wasa. Wala ngona Israelu o se. Wala ngona lo lato aeaina. A ia le atua. E ala i le ave whaata fea inu e se ale wala ngona. Wasala mo. Whai mele foi upu e lua le sauna ili tatou whaitaunga. Wa i uana po lo na ti ngā.
Ua tauia fo'i lana ami o le tonu. Aua ua maua whaalua mai le 5 o le alii. Le taui o lana angasala. Whaapea tātou, ma le tātou soifuanga nei. Ei fo'i teimi tātou te tuu fasili ai. O ina lutia le tātou fōlaunga ma lu tau tātou I mea tutu. Langona fo'i le u leo le fasili whea le atua. Le mea o tupu ai nei whaafita auli o ta whiu, ta maiti, ainga ma mea te tupu mai. Au nei ngalo e whaafafonga mai le atua. E tali fo'i le tangata e mata I tū ma whaataritari. Manatu o le vai aso atoa. Watching and waiting. A tātou whaitau atoa ma tau pe fast food ro whaau ai le tali le atua le nuu. Oi mai Israel. Se au e whaapea ai wa lilo au. Wa lilo outou I lo manatu. Se au o tau whaapea ai wa lilo la whaamasinonga le ai. Iuta e le lilo. Te le iloa le atua e mai le vavau le whaavavau. Na whaia turu inga o le lalolangi e le masu e lo na mafaufau. Le atua na te avatu le malosi I le vai. Whaatupu tele le malosi I le ua le ai. Wai mai loa le tau loto masani. E vai mati ngā ina tama mātua. O tau le lea e pau au e whaatali le ali. E manolosi. E whaafowina. E si ia e pau e peo a eto e whemo e le vai e tamo mo e foi. Masava vali e le tinga ina. Ia kopo mai la ia. Mai la ia e teuteu le ala. Ta pena ma alaulelei le ala mo le ali. Sa auni la ia e toe foi I loutou tofi. Wha maualalo maunga. Mea maupu e pue. Wha ea I vanu ma alaulelei le vau lafulafuā. O mea wha afatiatama wha alaugatasi. Mea gaoā wha alaulelei. Outou loto. Outou masalosalonga. O autou wha afesili. Ia wha mamana mea matapena. Tapena mo loutou atua. E wha ingoa nisi o le au sue. Le toe fo'i lea o le tāwhianga I le tusia Isaia. O le second Exodus. Po le e sotolo na lua. Peta I la e whaisi te le, o le e senga. O le e soto mua. Ma le taimi lea o Isaia. E soto mua. Na sola I le po. Nao ese whaatangata. Ngā oi e pei o le sola le ia o le po. Na turi loa atu. O le taimi lea I le tusia Isaia o le e sotolo na lua. Le aila ese le mea le ufai le atu. Fa mele fai upe 5. E whaali mai le pupula o le alii. E va aia whaatasi e tangata uma. E le toe sola. E o I le malama o le atua. Fai mai o le highway, o le awala e tanu laugatasi e o ai le nuu. E tilo I ai mata o tangata uma. Awa o le atua e au maumalo na nuu I totonu o no fuanga fai ngata o le ola. Ba o lafulafuā, mea afatiatama no fuanga gaoā, e ai filo ai le atua. A le whau fo I la lea Ioane le papatiso. O le wheau malana whaiva alaulelei ala. Mo le tangata ngasala ina ia Salamo. Salamo awa ua lata le malo le atua. O le wheau lea Isaia ia. Whai maina nofo ai le vau. E ai le meli. Ai ofu I le furu kamel. Whai mea o le vaitau lea ia Israelu. Le vaitau o le whaatalitali le Mesia valo ia. Au ngā perofeta na valo ia le Mesia. O le Mesia e sau e langa le to I lalo I tua o mawhauwhaunga o tangata Israelu. O le Mesia e sau I ao ma le kariota.
E sau e whea ngai maroma le atu nuu malosi ia taimi. E anga le winga le ingoa Messiah, a great warrior, or a chosen one. Le ala eno nofo Israelu, o se great warrior sau. E se la le awala le ana sau ele Mesia. Na ui mai i le fale o manu, le awala sili o na maulalo. Fe awa Ioane teuteu le ala, mo le ali. Ta pena e le tangata lo na loto i fale. Ia maua lalo lo na loto. E peo na fio mai ke riso i le ala maulalo i le pepe o le kirisimas. Tatou au lia mai le masina o le kirisimas. Tatou teuteu ia le ala. I le fio mai o le li i le pepe o le kirisimas. Vai tau o le whaatupu o le wha moe moe ola i le tangata anga sala. Ma le tangata ua se i luma o le atua. Le atua ua liu tino tangata i le pepe o le kirisimas. Emmanuelu, God is with us. O le atua ua ia i tatou. Pai o Sauniga porirua. Le kalesia matua o le tatou pulenga. O i o lo ta oto ai le feau o le talalelei. Mo tatou umai le nei tae au. Whātau muava lo tā saha le nei tau sanga folau. Toe masina o le lua o lua wha. Aua wha manatu mai lava ele manatu Autu. Sauni le ala mo le ali. Tā pena malefi le mua tātou loto. Sauni malefia o mai le wha moe moe ola. Ta pena ma wha tali mo le loto maulalo. I le afio mai o le tupu o keriso. Ia ele tau mate i whaafita uli nau ia il sāwalinga porirua il nei tau sanga umi. Teimi lafulafuā nā o le sāwalinga. O teimi ngā wā mai tu pō. Pōngi sā nā o sāwalinga. E iai nisi na tātou malanga mai. O leu mātutua e o ele whanau wafe moe. Ia o lui tau nā tāua. O mea ngā wā nā o le sāwali. Mālo le papali. Mālo le tauatai. Mālo le whaatoatoa. Au le atua lava sa wha mamalu o na au. I loutou soifua. Mālo whai taulanga mo le atua. Mālo tau tua i le kalesia e ala i le. Tausi whai fe au ma tausi au whi ngā ruenga. Mālo le ofo i nātu o tama whanau le ngā ruenga. E ui ai whainga tā māsani o la tātou sāwalinga i aeaina mai kalesia. Whawhi tāu ni māsani a. O nai ese senga ai manatu ma mawhauwhau. O mea ia e afu ai o na oso le fili. Le peti ai se wha moe moe. Mālo le pale. Mālo le tautai. O vao, o vanu, o maungana. O wha afatiatama i whai mai sai. Wha alaulelei. Ta pena ma Saunia ai le tangata wha atua. Ngā ruenga le lei uma e sili o na vi i ai le atua. A whai tātou te mawhau pēa i le tala le nei i le nuu o le atua. Ave wha tā whea ma toe fo i mai o na ele. Talua i lava lo lātou se se. E leo se mā losi au nuu nei. E leo se mā losi o Papelonia ma Asuria. O le atua lava lea e iai le paso lea. Ave i o se ia oai. Toe whaafo i mai lea. Se ia i loa o se o na toe fo i mai lea. O lea le winga o lea tala. Lea lofa le nao lea tua i le tangata. E lea luesi. Fia o no tātou se se. E a lofa pea lea tua.
E mai le nanu le isi pālangi whai evangalia mai Amerika. God is still working on us under constructions. None of us are complete yet. None of us. But God is still shaping us to be perfect. O loo whau pea I tātou e lea tua ia mālo losi ma Atua.O. So prepare ourselves, be patient, just watching and waiting. Mata I tu ma whaataritati. I le taimi o lea tua. Ta oto I le lao ai le ata. Le alofa a toa leo le atu. Mai le whale o manu. Le sa tauro. Le whela tātou talia I le nei masina. A o le talo lea. Sa uniuni pea tātou. Ma tā pena pena. Mo le atua. Ia tu mauia I le atua poto e toa tasi lo na lava vi inga. Nei maso uma lava e o le whaavavau. Le atua lo mātou tama. Wai whetalai mo I mātou uma I nei tai au. To e tapu e o mātou loto e tapena mo laua fio. Awa laua fio lava o le atua e te sasa mai. Ma o ai mai. Ai a fi lo walofa tele. Tapena I mātou I to e aso le nei tausanga. Fa alaulelei ai o mātou lava tangata ta I to tas. I lo luti no tangata ta mai ala I le pepe o le Christmas. Ia via la o fio no Yesu.